Черкесск дначважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио здзыргӏвчва. Алитература анйараква радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏвисзадгӏагалыз арадионатра асквш 2011 июль 14 атшын абаза уысагӏв, апедагог, алитературадырыгӏв Батал Къасейи хӏари хӏанйара апны абаза проза ауысла Къасей йраргамыз йгвгӏанаграква йырзалхӏхитӏ. Швгӏарыздзыргӏвы ауат. Йара абаза литература апны ажанр бзагӏвра сара йшазызбауала зщапӏы багъьата йхвынгылхьу литература жанрта акӏвпӏ йшаъу. Ауи агӏвгӏвчва ахӏбачва Джьгватан Къали йбзагӏвра Дагвжвай Хмара йзынарху, Тхӏайцӏыхв Бемырза йбзагӏвра Кьамаль йбергьльыз ауасахча Хъабльагъь Кьамаль йзынарху, Сузикӏа Шамби йбзагӏвра Балта, абарауат рпны акӏвпӏ ари ажанр ахъа ъагӏаджвыквылуа. Ауаса алитература апхъала йымгӏвайспхьадзагьи ажанрквагьи рщапӏы йхвынгылуамца ауи алитература йацӏаспӏ ауи шымгӏвайсуа. Ахӏбачва рлитература пышва апхъала йнанарыскӏьатӏ абзагӏвра литература жанрта хӏлитература апны йщаквгылра ахъазла Муратыкъва Николай йыршӏыйара. Муратыкъва Николай щарда гьцӏуам дхӏылцӏищтара, Анчва джьанат ахъгӏара йзалйхтӏ. Абаза литература атурых апны зыхьыз пшдзата йалазлуш дыгӏвгӏвыпӏ. Йауухӏварыквын, ауи йгӏвыраква йырфыру агӏвычӏвгӏвыс кӏьыдаква уахьчӏва йхӏыцу хӏреспублика йхӏыцбзазауа, йгӏадыруа ауагӏаква ракӏвпӏ. Ауат Муратыкъва Николай йбзирала йхӏыщтагӏайуа, хӏа йахьчӏва йшгӏадыруа апшта йхӏыщтагӏайуа абанпараквагьи йырдыруата йырчпарныс рылшуштӏ ауат агӏвыраква. Агӏвгӏвы Муратыкъва Николай йбзагӏвраква ртематика гьапшым, ауат рфырква шапшым апшта даргьи йапшымкӏва йгӏайитӏ. Ауи йгӏвыраква дырфырхъадапӏ адгьыл рхарджьгӏвгьи, айсра йпшцӏазгьи, атыл йынхазгьи, ауыхвагӏвгьи, айъазагӏвгьи, арыпхьагӏвгьи, акультура нхагӏвгьи. Ауат дызквгӏашӏаскву ауагӏа рпны ареспублика апны йбергьльу уагӏа рылапӏ. Ауаса дара ауат йгӏашӏипхьадзаквауа рпны, дызквгӏашӏасквауа ауагӏа рпны йбергьльымкӏва, ауаса абзазара апны дара ргыларта рымата йгӏабзазаз, йшырхӏвауа апшта, цӏлакӏла зцӏаз, тдзыкӏ зуыхваз, сабикӏ дгӏазрийыз, ари йапшу афырквагьи щардата хӏырпшӏашвитӏ. Ауи зквшахӏатхауа ари акӏвпӏ. Муратыкъва Николай йгӏвыраква йгӏадырбауала, ауи гӏвычӏвгӏвысалых гьичпум. Ажва ахъазла, ари ажва пха йквнагитӏ хӏва йыззырхӏвата йгӏаз зымгӏвадзугьи йгӏвыраква йырфырпӏ. Ауи Муратыкъва Николай йыршӏыйара йакъарута йспхьадзитӏ сара. Ауи йыршӏыйара йахаталкӏгӏараква йрыуата йхӏвара атахъыпӏ. Йгӏахӏахвпӏ ауи йбзагӏвраква йрыуата швапхакӏ. «Асаби йквцӏу Алахӏгьи дибитӏ» хӏва бзагӏвракӏ йымапӏ. Ауи йызквыргӏапсу айъазагӏв бергьльыгӏв Кӏьатӏ лпхӏвыспа тдзахьызла Мхцы Тамара Хӏаути йпхӏа ауи афыр длыквгӏашӏасуата агӏвгӏвы йылшауа амальквала ауи лтурасы агӏахътӏра апны йгӏайрысабапуа щардапӏ. Ажва ахъазла, араъа Тамара лабаргӏагьи хӏрыхьа йыргӏвазитӏ, ауи дызтацу Гӏвкӏьатӏргӏа ртгӏачвагьи, лхъапщыла Юрии лари шацбзазауагьи, лапхьара сквшква шцазгьи, лапхьара сквшква рымщтахь лынхара далагата дшынхауагьи, дшынхузгьи, лсабиква ргӏадзынрыгылрагьи, датша ткъвымкӏва йшырнйауагьи, ажва ахъазла, Кьычмахваргӏа Муси Сими, лара лабадуи ландуи Тамараргӏа рткъвым Сагӏатгьарии Щахӏидати ауасамцара. Агӏвыра гьдуум, ауаса уагӏата хӏызхьайыргӏвазауа щардагӏвыпӏ, ауи йыззичпауа араса йгӏаугвынгӏвра атахъыпӏ. Ауат ахацква зымгӏва щайдзакӏта йазикӏкӏыхитӏта, ауи ащайдза дгӏалайгагӏатӏ Тамара. Ауи амальла хӏыла дгӏацӏайыргылтӏ Тамара анытагьи, Тамара айъазагӏвтагьи, Тамара пхӏвыстагьи. Ауи ахъатаква зымгӏвала дгӏазлайгӏаз ауи азкӏкӏра акӏвпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йара ауи азкӏкӏра йалу датшагьи гӏвыракӏ саквгӏашӏасра стахъыпӏ. Ауи йара зунашва счпауа агӏвыра «Ткъвымкӏ атурыхпӏ» ахьыз. Ауи ткъвымкӏ атурых зквчважвауа Малхӏвазргӏа рткъвым адамакӏ, рткъвым ацӏла адамакӏ акӏвпӏ дызквчважвауа. Йара агӏвгӏвы йшихӏвауала, ауи даквгӏашӏасра ахъазла, даквчважвара ахъазла акыт алыгажвква дрынйатӏ, аткъвым анхьанат ауагӏаква дрынйатӏ, ауаса йцӏыхъвахауата ари айчважвара злащаквгылу Малхӏваз Рауф йбергьльу ажвлара руысынкъвгагӏв, акъральыгӏва артшхъвагаква щардата йызму Малхӏваз Рауф йакӏвпӏ ахабаргӏвыра асюжет аурала дзайчважвауа. Араъа Рауф йшгӏащаквйыргылхызла, ауат рткъвым 10 нпаракӏ йнадзауата йгӏайитӏ ужвы. Зныкӏ Къабарпщ йгӏатыцӏтӏ. Араъа йгӏайхищтара 10 йаннадзауазара абанпараква этнография хабзала сквш 250 ахъыцӏтӏ ари аткъвым араъа йбзазауищтара. Ауи акӏвымкӏвагьи йара ауи агӏвыра ажанр акӏвпӏ са ужвы йыззысхӏвауа, йара хабаргӏвырата йгӏайитӏ. Зныкӏ ауи йазкӏкӏраква рпны абзагӏвраква йрылагылата йгӏайуан ауи, ауаса ужвы йгӏайрытамамхын гвып кӏьыдата цби йнадзауата йара ауи азкӏкӏра борч апны йалашватӏ, ткъвымкӏ атурыхгьи ауат йрылата. Йшичпаз тамампӏ. Ари листпхьадзарала йдуумызтынгьи, уыста йгӏащтӏнахуала, заманта йгӏащтӏнахуала, уагӏата йалула ари абзагӏвра йтыцӏитӏта ахабаргӏвыра йазцитӏ. Муратыкъва Николай ауи йгьахъазым ткъвымта дызквгӏашӏасуа, ажва ахъазла, «Абригадир профессорхатӏ» хӏва бзагӏвракӏ аъапӏ. Аткъвымква дрыквгӏашӏасуата агӏвыраква щардапӏ араъагьи йынкъвицауа ауи хъахьыла. Аджьбакь Хӏаджьисмел йынкъвицузищти йари закӏыла йаквшвитӏ. Арыгьи аткъвым атурых, акыт атурых, хӏуагӏахъа йшыртурыху гӏащаквйыргылхитӏ, ауат атурыхква хӏрыдзра шатахъым, ауи йхӏыщтагӏайуа абанпараква йрыдыргӏагалра шатахъу Колягьи, Коля хӏва хӏйыпхьун, Муратыкъва Николайгьи йрыбагъьитӏ зунашва хӏчпауа агӏвыра апны. Йцӏыхъвахауа йгӏацӏщтра агӏвгӏвы йгвы адгьыл аршышитӏ, йара йымбахыз агӏвыраква йыргӏацӏщтрапӏ ауи, араъа йаншвалаз агӏвыраква хӏрыквчважварныс амаль гьхӏымахым. Ауаса ауат агӏвыраква рыхъазла йалакӏыта йсхӏвуш закӏ акӏвпӏ. Муратыкъва Николай йгӏвыраква зынгьи напӏыщтахьла йыму къальамла йгьйымгӏвытӏ. Йгӏвыз зымгӏва йгвапхара, йщапхара рылайцӏауамцара акӏвпӏ йшгӏанйыршаз. Йцӏыхъвахауата йгӏацӏцӏыз азкӏкӏра борчгьи, арахьари ужвы зунашва хӏчпауагьи йрыпхьауа зымгӏвагьи ауи рзыбуштӏ, йапхьушгьи ауи рылархӏвуштӏ. Ауи амщтахь ажанр бзагӏвра йапщылапӏ датшагьи закӏы. Абзагӏвра апны акӏвпӏ ахъа ъану «Документальная повесть» хӏва йызпхьауа, йашв ала йщаквгылу ахабаргӏвыра хӏлитература ужвы йцӏыхъвахауата йгӏалалыз ажанрква йрыуапӏ. Гӏвгӏвыракӏ ракӏвпӏ ауи апшта йауу йара. Ауи ажанр ахъа адгылапӏ Аджьбакь Хӏаджьисмел. Дызлагылугьи зымгӏва рыхъазла йбергьльу йхабаргӏвыра йачӏваджьаргӏа ргӏашӏыхамта акӏвпӏ. Ауи ззынарху йбергьльу акъральыгӏва согӏа алауреат, йбергьльу аселекционер, йбергьльу ауаса хьапкъ гӏалыздаз Хӏапӏатӏргӏа Наиб йпачва Хӏаиб йакӏвпӏ. Араъа ауи саквчважварныс са спашвхӏа мурат йгьсыргылуам, йауухӏварыквын йгӏахӏхӏваз агӏамта тшцӏвара апны ауи гьгӏаталуам араъа апны. Ауи анахь апхъала йгӏанхитӏта, ауи ахӏатырла йгӏанызжьитӏта датша закӏы сазцитӏ. Датша закӏы ззысхӏвауа ауи апш гӏвырата йгӏвбахауа гӏвырата йгӏаншаз Къврымбай Абдуллахӏ йхабаргӏвыра «Алахь адамыгъ» акӏвпӏ. Арыгьи ари агӏвырагьи ззынарху йбергьльу абаза финансист Али Тӏытӏ йпа Мырзабакь йакӏвпӏ. Йбергьльыз абаза финансист ззысхӏвауа мачӏкӏ ацӏахьыла хӏцарыквын йгӏасхӏвапӏ, ауаса апхьагӏвчва дгӏацыргвалашвахитӏ, йара Али Мырзабакь йунашва мачӏкӏ саквгӏашӏасра стахъыпӏ. Ауи Санкт-Петербург ауниверситет дыцӏалра апхъала Ставрополь йтагылу агимназия дгӏалгатӏ, ауи амщтахь ауниверситет дыцӏалтӏ, ауниверситет дангӏалга дфинансистхатӏ, экономика факультет дгӏалган ауи йара Санкт-Петербург апны йаныргӏалыз аперс ссуда банк хӏва йапхьауата ауаъа анхара далагатӏ. Ауаса дукӏ днымхауата йкӏайрышвхын архитектура факультет хӏва йаъан, ауаъа датацӏалхын ауаъагьи дгӏалгатӏ. Ауи дангӏалга амщтахь йара ауи абанк йынхарта датазгӏайхтӏ. Ауи Петербург апынгьи дынхатӏ, ауи амщтахь Россия данхагӏвыта Персиягьи дагатӏ. Персия дшаъазымцара араъа акъраль алагӏваласраква гӏаншатӏ. Зны Февраль ареволюция акӏвшатӏ, ауи анакӏвша асхъан акъраль ахьапщ рызна млыкв тыргитӏта Персия йыргитӏ. Ауи йызгаквауа рпны хъадата даъапӏ йара Мырзабакь. Авласть тшапсахта Октябрь революция анакӏвша амщтахь йара ауи Персия дъаныз дызцынхуз афинансистква ргӏацхърагӏарала ауи ахьапщ рызна млыкв авласть шӏыц ахъазла йахъигӏвылагӏитӏта акъраль йазгӏанижьитӏ. Датша заджвы йнайахвныс йа датша къралькӏ йнарахвныс амаль римтуата, абарауаса йпсадгьыл апашвхӏа апны Али Мырзабакь йборч йырхъйитӏ. Асквш 1927 агӏан абараъа Черкесск округ ахӏварала Мырзабакь хӏшӏыпӏа дгӏардхитӏта, хӏшӏыпӏа округ афинанс хъвшара йнапӏыцӏата дынхитӏ закӏ-гӏвба сквшы. Ауаса закӏ-гӏвба сквшгьи дгьнымхатӏ, асквш 1927 дгӏайхтӏ, асквш 1928 дчмазагӏвхан Али Мырзабакь дпситӏ. Ари афинансист датша зджьакӏы дырчӏвызарквыныз кьангьаш гьазгӏазгуам, йара йкыт апны акӏвызтынгьи зджьара син шйышдзыргылуашыз, дара абазаква дырхъаштылхтӏ. Абар ауи ахъмаштылра йапщылата йуагӏа йыхьыз рызгӏанижьырныс ахъазла Къврымбай Абдуллахӏ уыс ду йырхъйатӏ абауаъа. Ауи абаза уатыкв дгӏатайдахын йгӏвырала хӏуагӏахъа ртурых дгӏалайыжьтӏ. Абарыгьи ауи акӏвпӏ Къврымбай Абдуллахӏ йхабаргӏвыра ахъазла йсхӏвуш. Ауи амщтахь датшагьи гӏвыракӏ сйыквгӏашӏасра стахъыпӏ, ауи Кӏьыщмахва Муса йакӏвпӏ. Кӏьыщмахва Мусагьи агӏвгӏвчва ахӏбачва дрыуапӏ. Апхьагӏвчва йырдыритӏ ауи йгӏацӏщтраква «Ладу йнахвта», «Узачӏвуда уара агӏвычӏвгӏвыс», ужвы йысквш 75 йаквшвауата йгӏвыраква разкӏкӏра гӏацӏцӏтӏ, ауи йахьызпӏ «Апхӏвыс лпхыцӏа». «Апхӏвыс лпхыцӏа» злащаквгылу агӏвыраква йара ауи дыздынхалуа ажанрква ракӏвпӏ: ахӏвахра, хабаргӏвыра, миниатюра. Ауи акӏвымкӏвагьи Муса ажанр пьесалагьи дынхатӏ, йбергьльу пьесаквакӏгьи анахьанат гӏацӏщтраквакӏ йырныпӏ. Араъа сызквгӏашӏасра стахъу йапхъахауата абари «Апхӏвыс лпхыцӏа» йаншвалыз ахабаргӏвыра, ауыгьи йгьдууым, «Зальым», ауи саквгӏашӏасра стахъыпӏ. Зальым айсра дпшцата зынла хӏйабадыритӏ. Ауи агоспиталь дгӏацӏцӏхитӏта дызлаз айсыгӏвчва гвыпкӏ дрызгӏайхитӏ. Дырзыпшгӏауата ауат акопаква гӏамидитӏ, йынбжьагӏвчва Иван Рыковичти Михаил Кузнецови ауаъа дрынйахитӏ. Ахабаргӏвыра аурала абарат ахыгӏв йацыта айсра айпшцӏапӏ, йацыта абаргвыраква ацдырхъйитӏ, йацыта рынбжьагӏвагӏа ацнардаситӏ. Ауасамцара акӏвпӏ хӏшрынйауа. Йцӏыхъвахауата аджв-аджв йгьйайжьум, йуыс ймырхъйакӏвагьи рыуа заджвы амаль гьамам. Абар ауи йара йылу, зальым йара йылу, йшузйымрыгӏвуш йаквшахӏатхауата эпизод заджвыкӏ ахабаргӏвыра апны йгӏайитӏ. Йхвыта акоп йталыз зальым апшгӏахра ангӏанша, анамыцакви хӏари хӏцкви анапшгӏах, йанажвыл, дара акоп апны тшыкъачӏвахуата пщгӏвы дырхъанагатӏ. Ауи дшхвызгьи ауат гӏащтӏйырчӏвитӏта ауи апшгӏахра ахьъанула рцӏыхъва дтагыла йырцитӏ. Йцӏыхъвахауата агоспиталь датацӏашвахитӏ йхвырта ашвхӏаусыгӏваквала. Ауаъа дшщтӏумцара йынбжьагӏвчва Рыкови Кузнецови рсальам швъа йызгӏайитӏ. Ауат дыргвышхвитӏ, амаль амамкӏва йщапӏы дшхвынгылхуаш хъацӏара гӏайыларцӏитӏ. Ауыла ахабаргӏвырагьи алгитӏ. Ауи зквшахӏатхауа йгьи йзигӏвызгьи ари акӏвпӏ: абар ауи йапшу анбжьагӏвгӏагӏра, абар ауи апшта йапшым ауагӏахъаква раццакӏырала йагӏвсыз абашта айсра ду айгӏайра зла йгӏатыргаз ауысква йрыуапӏ абар ауи. Абар ауи акӏвын Мусагьи йакъыль ауи йзазынайырхаз. Швара швгӏарыздзыргӏвытӏ асквш 2011 июль 14 атшын абаза уысагӏв, апедагог, алитературадырыгӏв Батал Къасейи хӏари йакӏвхӏыршаз хӏанйара апны абаза проза ауысла йраргамыз йгвгӏанаграква. Алитература анйараква радиоанатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.